chikitu, e radio aki semper ta bon. Tardi bon tardi oyentesnan di Mi Deporte 94.7 Awe ta ki dia shownan awe ta djabièrnè dia di bula fo dia pa ban keiru sosegá e kurpa i hasi tur loke ku nos por den nòmber di Dios i djadumingu bishitá nos misa pa gradisí Señor pa tur e dianan ke ta kuida nos. Awe den studio mi tin ku mi man'é kustumber tras di kontrol. Feliciano. I tambe mi tin e deportista di luna ku ta. Bon tardi. Mi nomber ta Tarik Bergman Oosterlee. En de moeder van hem? Martha Oosterlee. Un felis atardi pa nos oyentesnan ku ta sigui nos via di 94.7 Bos di Boneiru. Tambe pa esnan ku ta sigui nos via di YouTube i Facebook i tambe via Telbo Kanal, Feliciano? 74. Un felis atardi. Laga nos ban gosa di nos kantika ku Feliciano tin pa nos. Chico Cha, Esta bo mirando ku Foyan Boys ta move awe pa Kòrsou. Saludo na Foyan Boys, nan ta pone furor semper dia di bandera aya na Kòrsou. E hòmber aki ku boso tende su stèm a pone un un furor grandi aya na Hulanda. Rèspèt p'e mirando tantu dia di rinkona ku ta tin Edson Frans e don ku Dios a hasi a duna bo ei, no laga keda, no keda sin partisipá, sigui hasi uso di dje, pasobra pa abo bai presentá, hopi ta kere ku ta fásil. Pa kuinsa bo ta kuinsa prepará bo bistuario, bo drès, bo ta prepar'é i ora bo subi riba e stage ei, tur hende ta gosa di lokual ku bo pone na bo kurpa ku ta bai ku e kantika. Bo ta buska bo palabranan eksakto i e balia ku bo tin di defuntu Ana Todey ei Ku otro otronan mas bruchi yanga ku defuntu le mencionai hopi loke kopié pero kopia ta pa mashin son Edson Frans bo edad ta basta grandi kawa pero no laga nos kultura keda tras mi ke mira bo parsipa den kanto krioyo trobe paso loke ku mi a mira bo hasi na Hulanda ya wow. Nos tur ta bon, pero abo ta demasiado bon. I si bo bai un tiki gym, lo bo hasi lokual bo a hasi hopi aña pasá ora bo subi stage ei. Reset pa bo, Edson Frans. Hasi boso best aya na Kòrsou i laga e hendenan balia gosa dushi asina dia di bandera. Rápidamente nos ta bai ku nos deportista di luna di mei aña 2023. Nos tin un chikitin sintá dilanti nos aki. Ku a sali e deportista di luna di mei. Tambe tambe nos nos por bisa ku ken no konosé Delphin Swimming. Delphin Swimming ta un grupo di muchanan di landamentu i mi por broma tambe paso tin varios mucha di Rincon tambe ku ta den. Huntu ku e jefrou ei ku ta kompañá nan ku nos por bisa ku ta traha na un laboratorio ku ta bai kada be Kòrsou tur parti ku nan bai ku nan. Saludos na bo i sigui yuda pa e muchanan por sigui progresá. Tarik, je was male keren samen met je twee zussen. Want om te vertellen dat de mensen goed wist dat Shanice Bergman twee, drie male keren deportist van de maand was en ook van het jaar en ook talent en veel andere. En dan de kleine zus, ook deportist van de maand. En nu onze kleinste, kleinste Tarik. Tarik, vertel aan de mensen wat je gedaan hebt dat je nu deportist van de maand is. Je mag alles in Nederland zeggen. Ik ben naar Curaçao gegaan om te zwemmen. Ik heb drie. 3 dagen gezwommen. 3 dagen gezwommen. En en vijf medailles gezwommen. Oké. Ik help met ajuda Tarik, doordat hij klein is en ik ga vertellen alles wat ik gedaan heb in het Papiaments. Tarik a haña asina tantu medaya i tambe un parti di kopa i te yega na esun di oro. Nan a bula Kòrsou den luna di mei, pero no esei so, Delfin Swimming ta biaha pa Aruba kada bes pa training i aki na Boneiru tambe nan ta train hopi na varios sitio, na nan zwempool mes i tambe na Sorobon i otro parti. Nan a bai partisipá na e wedstrijd di Hesley Heerenveen Competitie. 3 dia largu, 3 dagen lang, Marta. Na kuater momentunan ku Tarik a bai pa landa, schoolslag, rugcrawl, borstcrawl i tambe vlinderslag. Delfin Swimming Club Bonaire a partisipá ku 14 landadó, di kual nan nòmber ta Farisha Bergman Oosterlee, ku ta ruman di Tarik, Tarik Bergman Oosterlee, Keiden Wanga, Shanik Angela, Sujay Enriquez, Remson Piqueri, tambe ta un di e atletanan ku Deporte 94.7 ta sigui djaserka. E tin un estatura un tiki haltu anto delgá i ta move rápidamente. Sigui hasi bo bèst, Piqueri. Clevin Espinal, Lakeisha Winklar, Villena Winklar, Sebastian Sanchez, Samuel Sanchez, Fencats, Jordan Pourier ku Nejaden Pourier. Den nan tur ku a bai, nan a kolektá 20 medaya i tambe nan a landa i gana 4 oro, 11 zilver, 6 brons, anto tambe ku 30 di e lentjesnan. Esun ku a score mas haltu, ku ta Tarik sintá nos dilanti aki ku tin 9 aña, 9 jaar oud. Esei a haña e dosnan di oro i tambe el a sali na promé lugá pasobra esei a wòrdu poné den medianan na prensa ku Tarik ta pará. Feliciano por poné pa nos wak? Tarik ta pará meimei huntu ku tur esun otronan ku a partisipá ku a sali nos por mir'é ku el a sali na promé lugá i tambe gana su oro. We zijn heel, heel blij voor jou, want vanaf klein ken ik jou vanaf 3 jaar. En je was samen met je zussen. En nu kun je tegen je zussen zeggen, ik doe het ook. Gefeliciteerd. En we gaan graag jouw certificaat geven. Je krijgt ook je limonade, maar dat had ik vergeten. En ook, je krijgt alles wat het is. Je kunt ook deportist van de maand van het jaar worden als je blijft trainen en bijvoorbeeld naar verre landen gaat, Paraguay, hangt af, USA hangt af waar Delfin Swimming naartoe moet voor de competitie. En je kan ook wel het talent van het maand van het jaar. Dus zorg ervoor dat je je best zou doen. Wil Tarik nog iets zeggen? Bedankt. We gaan in september weer naar wedstrijden. We gaan naar, met, in september weer naar wedstrijden in Ar naar Aruba. Nee, dat is Curaçao. November Aruba. November Aruba en september Curaçao. Ja. Oké. Je mag komen, dan krijg je je certificaat. Ik had vergeten je box, grote box van chocolade te brengen, maar je krijgt het. Mama neemt het mee voor jou. En kunt mama graag een foto van ons nemen? Kijk naar mama. Oh, je beker. Je eerste En plaats. zet ook de beker, de eerste plaats. Wauw. En je medailles. En de medailles. En Kijk, we verwachten dat je je best blijft doen. Gaat u daar ook staan? Kom staan, maak dan niet een foto, dan stuur ik voor jou. Moeder ook. Kijk daar, moeder. En dan ga je voor ons winnen, hè? En blijf trainen. Goed. Dat is het voornaamste. Het laatste woord mag mama in het Nederlands zeggen. De kinderen moeten blijven trainen hier op Bonaire en voor de competitie. Bedankt. Ja, bedankt. Ja, in ieder geval, heel leuk voor Tariq. Nu staan we voor de vakantie. En na de vakantie staat er alweer gelijk een wedstrijd in de planning op Curaçao. Aruba willen we ook naartoe. En eind van het jaar staat er voor een aantal zwemmers ook weer de schoolkampioenschappen op het programma. Dus daar gaan ook een aantal kinderen van Delfin Swimming Club naartoe. Dus genoeg op de planning. Ik heb geen woord om jullie te bedanken, want toen ik de kinderen van de Special Olympic deportisten van het jaar had gedaan en ook veel dingen voor hun hier voor Bossi Bonaire hebben jullie mij al met alles geholpen. Jullie blijven mij altijd helpen. En Bart Werkman, Fabien di bo yu mas chikitu. Fabien, Fabien, Fabien. Masha, masha, danki. En nu ga ik door met het andere informatie die ik heb van de deportist. Deporte. Dank je, Marta. Shonan, informashonnan ku nos tin ku ta yegando serka nos ta ku kosnan ta sigui, kosnan ta sigui move aya na Kòrsou durante di e serie ku nos tin ku ta tumando lugá na Kòrsou. Timnan ta hunga kontra otro i si bo wak ku ta liga pabou i liga pariba ta ta dominá tur tur kos. Ke men di Kon ku bo mir'é, Kòrsou ta keda masha masha fuerte mes den beisbòl. Aki na Boneiru futbòl ta sigui drai i nos ta haña informashonnan di futbòl tambe via di federashon di futbòl i no lubidá ku djaluna ku Dios ke Terrence de Jong i Chio Simeler tambe ta na Kòrsou pa algu pa E siman ei pa deportenan ku tin ku tuma lugá na Kòrsou. Éksito ta bai na e grandinan di Indobon, asina ku nos muchanan tambe por sali un ratu for di kas i bai hasi deporte na Kòrsou. Nos por mira un hóben ku a yega Boneiru ku tres aña ku nos a kaba saka deportista di luna di mei ku ta landando tremendo i el a gana tres zilver i dos oro. Tarik Bergman Oosterlee Si bo ke algu den bida, bo ta hasié. E yu aki mi konosé for di tres aña. E tin rumannan mas grandi ku nos a yega saka deportista di luna i aña i talento i vários otro numerashonnan ku nos ta tin. I tambe Farisha Bergman, nan tambe a yega sali. Deportista di luna, Tarik no a keda atras, el a hasi su esfuerso i hasi deporte. No lubidá ku hasiendo deporte bo mente ta keda sano. Nos ta bai drenta e un luna i mei ku ta luna masha fastioso mes ku mayornan nan yunan ta risibí nan ta bai over resultado di skolnan i ai bo ta haña e muchanan ta keda Wanta na kas, esnan ku por bia ta bia, esnan ku e mayor no tin e situashon asina bon ta keda Boneiru. Ban konfia ku tin hopi tipo di deporte, tur sorto di deporte, tur tipo di fakansi plan pa esnan ku tin ku keda kas aki na Boneiru ku nan por partisipá i siña algun deporte, e deporte di mesa ku ta pingpong, tambe dam, nan por siñ'ele. Pasobra tin ora e dianan aki na Bonaire solo ta hopi kayente, Feliciano. Ta nifiká ku ta hopi kayente mes e solo ta i pa nos muchanan no pèrdè hopi energia i bira malu paso tin un grip tremendo ta asotando Boneiru aki ku nan por keda paden pratiká e deporte di tènis, dam, ahredres. Masha dia nos no a saka un mucha riba ahredres. Nos tin ku tene kontakto ku mener Pop pa nos wak kiko ta sosodendo tambe ku e mener ku su yu sa sali kada bes ei. Mi a lubida su nomber. Ta tin un mener ku su yu ta sali kada bes di ahedres pero e yu ei a kaba havo dos tres aña pasa i el a bai fei Boneiru. Charles. Mener Charles. Si bo por bo ta dal nos un yamá pa nos sa kon kos ta andando ku ahedres. Nos no a tende nada nada di ahedres basta tempu. Ke men ta bon pa nos sa si te ainda e deporte di ahedres ta wòrdu ehersé aki na Boneiru. Pasobra dam si nos ta mira ku Chio a move ku su muchanan pa Kòrsou i a parsipá i nan a bini ku un par di premio. Saludo pa bo Jada, wela ta contento cu bo prestacion y no keda atras J-Lo, wela su dus dus, wela su cos cosnan, sigui haci boso best. Boso tin wela na bida, wela ta biba pa boso. Seleccion baseball ta keda den tereno, seleccion di Corsou. Despues di a laga e ekipo di Puerto Rico den tereno un dia prome, ayera tabata. E selekshon di beisbòl di Kòrsou mes ku a keda den tereno. Esaki den e wega kontra di Zona Sentro Amerika di Karibe 2023 na El Salvador. E shete entradanan a konkluí e ekipo empatá tres pa tres. Den kabes di ocho, Kòrsou ta anotá na dos okashon pero no ta logra mantené e bentaha di sinku pa tres i Niguaragua ta anotá den bòm di ocho entrada na tres okashon pa logra e triunfo riba lagando Kòrsou keda den tereno. E enkuentro a finalisá ku skor di seis pa sinku. Nicaragua a konektá sinku hit i a hunga sin eror, miéntras ku Kòrsou a konektá 11 hit i a kometé dos eror. Ku esaki awor Kòrsou tin tres triunfo i dos derota i awe lo mester topa Repúblika Dominikana pa tres or djatardi Kòrsou ta hunga. Si bo ripará den e mesun bòm di habrí inen e inen di ocho habrí di ocho, Kòrsou ta nota na di dos okashon. I Nicaragua ta kontestá mesora den será di inen ocho, hinka na tres okashon, un mas tantu ku Kòrsou pa gana Kòrsou ku un wowi kariño 6-5. Shonnan, Esun ku bati i esun ku filia sin eror, esei ta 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 gana e partido. Pabou ketu bai aya na Kòrsou, invicto ku 72 kareda na fabor den sinku wega. Kòrsou a topa Kòrsou ayera nochi na Theodore Wall Park den kategoria di Senior League den e kampionato di beisbòl di Karibe. Unda e kampion lo bai represtá, representá, nos region den Mundial. Liga Pabou a topa ku Liga Pariba, unda e selekshon di Liga Pabou a sali for di e porta grandi, ku ta pone ku ainda nan ta invikto den e kompetensia. Tabata un partido di shetor djanochi dilanti un públiko basta grandi, unda ámbos selekshon a konta ku basta fanátiko pa apoyá nan favorito. E selekshon di Liga Pabou despues di ya tabata invicto, a bolbe sali victorioso despues cu Pariba a duna un tremendo bataya. E partido di ayera Liga Pabou tin un total di 72 careda na fabor, despues cu tur wega nan a score mas cu dies careda Liga Pariba tin un total di tres wega gana mientras nan a cay chiki na dos ocasion den e campeonato regional Mundial ku ta bai tuma lugá den Divishon Senior. Pariba, seis kareda, ocho hit i un eror. Picher pèrdedó tabata Jerome Marchena i picher i Richney Frans a destaká na bate ligando dos pa uno. Pa Liga Pabou, 12 kareda, 14 hit i sero eror. Picher ganadó tabata Kevin Rosina, miéntras Tishandro. a liga di 4-3 ku un horon. Shonan, si esnan ku por sa kaba awe nos tin 30 di yüni ku por sa ken ta esun ku ta sali deportista di luna di yüni, yama paso nos tin un reps pa regalá boso de parti Mi Deporte 94.7. Nos ta regalá bo un reps si bo por sa ta ken ta e deportista ku nos ta sakando pa luna di yüni. Yama studio, awe ta djabièrnè, awe ta un dia dushi, awe wikènt ta yega i ken no ke sosegá nan kurpa? Yama nos i bisa nos ta ken ta nos deportista di luna di yüni 2023. Mas informashonnan di deporte ku nos tin, N'Golo Kanté ta kumpra ekipo di futbòl na Bèlgika. Tur kos ta kasi kla pa e futbalista N'Golo Kanté kombertí su mes den doño di un klup di futbòl na Bèlgika. Awe nos esun ku ta papia mas di futbòl ku ta Renny i Eddy. Awe Renny ta bei Eddy ta bezig ku un otro informashonnan ku e tin di parti di boto. Nan tin un nòmber pa e e e organisashon di nan. Feliciano ta kòrd'é? E organisashon di Eddy nan pasobra bo por pasa hasi un donashon aya na E club cu nan ta pa yuda es meneer cu a perde su boto. Kanté ta den negociacion pa cumpra un club den e di tres division na Belgica. Shonan no keda sin yama, bo ta hañando un reps cu ta costa 14 dollar paga pa Deporte 94.7. Si bo por bisa nos ta ken t'e deportista di luna di juni 2023, e ta fásil. E futbalista franses di 32 aña ya lo a yega na un un akuerdo preliminar pa kumpra e klup di Royal Excelsior Virton dia unu di yüli próksimo. Si nos papia di unu di yüli, mañan ta unu di yüli, Feliciano. Nan no a publiká detayenan finansiero Reakshoná ku kompra aki, e proprietarionan aktual ta sumamente kontentu di por entregá e yabinan na un persona manera Kanté, asina Royal Excelsior Virton ta indiká den su komunikado. Nan ta papiando aki di e tremendo futbalista únikamente, pero di un tremendo persona ku ta karga balor humano den altu. Esnan mas di aserka di e klup ta liber di debe. Resientemente N'Golo Kanté a bandoná Chelsea di Premier League pa join e klup di Al-Ittihad na Saudi Arabia. Kemendi Shonan, esaki lo ta un milionario ku ta bai kumpra e ekipo di futbòl Bélgika. Futbalistanan ku ta wòrdu bon pagá ku usa nan mente bon, semper ta sali di bon pasobra loke ku bo por, bo ta yega, loke ku bo ke hasi den bida bo ta yega sigur na dje. Feliciano. Mas informashonnan ku nos tin di deporte ta, Suspenshon di 13 luna pa tenista Kamil Marchanac. E eks number 75 di mundu na aña 2022 a tèst positivo ku kuater okashon pa e produktonan pa fortalesá múskulo, SARMs, ligando en kombersashon ku ta indiká pa oumentá forsa pa gana masha muskular. E tenista atmití ku e ta kulpabel i pa a violá e reglanan anti-droga. E tenista a wòrdu di a wòrdu di suspenshon di 13 luna, Kamil Marchernik. Mas informashonnan di deporte ku nos tin ta. De Koning 50 Plus den futbòl inter na insular na Aruba. Kampionato di Kòrsou pa tres aña sigui den futbòl. De Koning 50 Plus a biaha ayera pa Aruba. Esaki pa partisipá ku e kompetensia di futbòl interinsular ku ta tuma lugá awe djabièrna, mayan i djasaba, riba fechanan 30 i promé di yüli. E dianan di enkuentro di ta interinsular ta kuminsá awe ora ku De Koning 50 Plus Kòrsou topa ku SV Nacional 50 Plus mas aleu, e kampionnan di Kòrsou lo sigui nan segundo wega mayan djasabra promé di yüli na momentu ku nan topa ku Arusur 50 Plus pa mitar dje nuebe di anochi. E momentu deporte aki nan lo bai kompetí i wak ta ken lo haña mas i esun ku lo sali viktorioso. Kira Hoevertsz ku seis medaya na El Salvador. Shonnan, esakinan ta tur e informashonnan deportivo ku Mi Deporte 94.7 tabata tin pa boso. Nos a gosa un dushi San Juan, un dushi San Pedro, anke awasero a stroba nos e aña i kosnan a bai un tiki chikitu. Nos ta gradeci Dios toch cu nos no ta lubida riba nos cultura y for Young Boys un bon biahe Edson Frans haci bo trabou di parti Mi Deporte 94.7 Sho nan pasa un dushi weekend y laga nos bisa te djaluna cu Dios su poder Ayo! O miras, shonnan, si bo tin gana di kome awe djabièrna, o miras tin un bon karkó stobá pa bo. Mochi pikuditu, baka stobá, bakiyou. Kòrda bon ku nan kòki preferí, Lu Ellen huntu ku Lupita, ta warda bo i Omar ku un sonrisa ei dilanti ta warda bo pa bin dal nan karkó stobá, mochi pikuditu, baka stobá i bakiyou. Tur ta wòrdu sirbí ku aros blanku, aros moro, batata asá, batata bachiká i bèrdura herebé. Tambe, Omiras ta abrí pa bo di shetor di mainta te ku nuebor di anochi. Omiras t'ei ku su krokèt, su pastechi, su johnny cake, su juice di lamonchi, su juice di parchita, su juice di tamarèn. Tambe Omiras ta ofresé bo awe ku ta djabièrna si bo ke kome bo bòks. Pasa kumpra bo bòks seka nan i tambe no lubidá ku nan ta bende nan batata ku galiña, nan batata ku pòrchòp, nan batata tambe. Tur loke ku bo ke, bo ta haña seka Omiras kumpra. No lubidá e dushi burgernan ku Lu Ellen ta drecha pa bo. Lu Ellen tin un estatura no. Si bo mira Lu Ellen sa bo ta keda bai tur dia bai kumpra. No papia mes di Omar ke sonrisa ku Omar tin ei. Pasa pasa liyé, promé ku nuebor djanochi bo ta haña tur loke ku bo ke kome na Omira Shonan. Omira stei pa sirbi bo. Shonan, Max Sumter mas dushi ku nunka. Kòrda bon ku Max Sumter ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bo ta haña Max Sumter na 772 48. Max Sumter ta keda na kaya Charles Beukenboom number sinku. Yam'é na 772 48. E ta pega kantidat, pero no kalidat. Yam'é libremente, e ta ei pa yuda bo. Max no tin sosiegu, e ta traha di djaluna pa djadumingu. Tambe nos tin Ex Fiesta Box, situá na Kaya Nikita sinku D. Ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Riaira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Yama yama Mashalie, Riaira Maria ta warda bo, 795 49 54, Bonaire Tire and Service Auto Parts Center BV. Serka Gami bo ta haña tire kumpra pa outo luhoso i tambe pikòp pa trùk i heavy equipment. Kòrda, kumpra bo tire i chup serka Bonaire Tire and Service. Dal Gami un yamá na 5 20 43 08. Pa bo kore riba kayanan di Boneiru bo tin ku kumpra bo. Tayernan na Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV. Nan ta situá na Kaya Corona. Ifex Techlonogie. Pa drecha bo telefon i tambe kumpra telefon marka Samsung i iPhone i iPad, yama Sophie na shete ocho, 33 33. Sophie t'ei pa sirbi bo. Kòrda bon, nan ta situá pa riba i pachi, no den pachi. Si bo telefon a kai kibra pantaya, tambe Ifex Technologie ta yuda bo i ta drech'ele di moda ku bo por usa bo propio telefon bèk i no mester hasi un gastu grandi. Yama Sophie Liyeshonan na shete ocho seis, 33 33. Tambe nos tin huntu ku nos ku a hasi nan entrada den Deporte 94.7. Pieters Imports Bonaire ku ta situá na Kaya Industria pariba Chiskuater. Si bo a kumpra tur bo berduranan, bo jusnan, tur kos na kalidat haltu pa poko sèn, pasa ayanan na Pieters Import seka Ryan Miguel bo ta haña tur eseinan kumpra. Ryan ta e warda bo huntu ku tur su trahadónan. Carrots Beach Bar na Boneiru. Pasa na Carrots Beach Bar bo ta haña bo ku Karel ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe no lubidá riba Zeezee ku su dushi kumindanan. Nan ta ofresé bo tur loke ku bo ke. Sinta den aire liber aya na Carrots Beach Bar i desfrutá di e bunita bahia di Boneiru. Pasa libremente na Carrots Beach Bar paso nan preisnan ta alkansabel pa nos tur. Rocargo Logistics Services ta specialista den verhuizing, tanto pa paketá y descargá. Rocargo su personal ta atendé bo carga na un manera personal y profesional. Tur siman container ta sali garantisa for di Merca y Hulanda directo pa Boneiru cu un tempo di transito minimo. Agente na Merca ta Amcar Freight y agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rapido, atendé pago di tur bo gastunan di ABB, flete y transporte. Rocargo ta brinda bo un servicio completo cu tur gastu ariba un factura, practico pa bo administracion y sin core core. Ku Rocargo importá bo karga ta fásil i lié. Nan ta situá na Kaya Industria 12, telefon shete diesshete ochenta i nuebe 22, email info at rocargo dot com. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger i Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin e Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan Bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubidá ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stòk. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia Cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil. Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubidá tambe ku tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tèn super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn. Balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B. Valentina, B di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webonan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webonan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webonan di win ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter, Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensá di kasa atrobe, Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion, Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kria bon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kria Bon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kria Bon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens, ya. Mitar di djesdos nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip. Yama Malas na shete ocho dos, diesinku ochenta i seis. Yama Malas, Surinaamse eten, for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market, Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un crew na Caya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete dieshete, bintidos, setenta i ocho. Union Mini Market. Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na Caya Betico Croes, einan bo ta haya Mike cu su garoshi, para trempan den oranan di atardi. Cla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo mes sa. Bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, esta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Ku tin kapsalon. Mister Zipper ta dale nechi nechi pa ambe babo. Mister Zipper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Zwipper, bo a tende? Meyers Mathias BV, Schoonmaakbedrijf, di Orlando Meyer. Bo ta haña nan na 770 88 09, Kaya Tambú 10, Seabirds 5A. Bo mester di kasnan pa hür. Bo mester tambe di kantor pa wòrdu limpiá, dagopvang, kas, apartament. Pasa libremente na Meyers Mathea BV Schoonmaakbedrijf, serka Orlando Meyer. No lubidá di yama nan na 770 88 09. Meyers Mathias BV Schoonmaakbedrijf. Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor òf seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Egon! Silvam Cargo and Services, bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi t'ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan t'ei pa yuda bo. Yama libremente Silvam Cargo and Service. Gerald t'ei pa sirbi bo. Pastechi and More, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon color berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidie, bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi cosna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he eh. Johnny Cake seafood, Johnny Cake carco, Johnny Cake rookworst. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidie, bra bra vrum vrum, bo ta cla. Abri di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habri for di mitari ocho di mainta i riba tur djabièrnè habri for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Nan ta di bra bra vrum vrum. Si bo dale mucha, mi ta dal ba trobe. Si bo dale mucha, mi ta dal ba trobe. E mucha bira grandi caba. Oh, genge, dale mucha. E mucha cria barba caba. Si bo dale mucha, mi ta dal ba trobe. Si bo dale mucha, mi ta dal ba trobe. E mucha cu respeta. E mucha no haci nada. Oh, genge, bon dale mucha. Si bo dale mucha, mi ta dal ba trobe. Si bo dale mucha, mi ta dal ba trobe. E mucha sali bay sin pidi. E mucha papia malo cu bo. Oh, genge, bon dale mucha. Si bo dale mucha, mi ta dal ba trobe. Si bo dale mucha, mi ta dal ba trobe. Su pisha por a tera caba. Oh, genge, bon dale mucha. Si bo dale mucha, mi ta dal ba trobe. Si bo dale mucha, mi ta dal ba trobe. Y se guasapana. Si bo dale mucho de forma y bota hacia bello. Y para el futuro de mañana. Pisa pillar. bo dal e mucha, mi ta dal bo atrobe. Si bo dal e mucha, mi ta dal bo atrobe. E mucha cria barba caba. Oh, genge, bon dal e mucha. E mucha cria barba caba. Si bo dal e mucha, mi ta dal bo atrobe. Si bo dal e mucha, mi ta dal bo atrobe. E mucha tin cu respeta. E mucha no a haci nada. Oh, genge, bon dal e mucha. Si bo dal e mucha, mi ta dal bo atrobe. Si bo dal e mucha, mi ta dal bo atrobe. E mucha sali bay sin pidi. Oh, genge, bon dal e mucha. Si bo dal e mucha, mi ta dal bo atrobe. Si bo dal e mucha, mi ta dal bo atrobe. Su pisha bora tera caba. Oh, genge, bon dal e mucha. Si bo dal e mucha, mi ta dal bo atrobe. Si bo dal e mucha, mi ta dal bo atrobe. No dal e mucha. Fruta y berdura ta importante pa nos. Nan ta rico na vitamina, mineral y fibra. Comiendo un cierto porcion di fruta y berdura tur dia ta yuda preveni sobrepeso y malesa cronico. Ban come fruta y berdura tur dia. Sembra awe pa cosecha mañan. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridad Publico. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kos di sushi aki Selibon tin di dominá. E ta hasi su parti hiba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta òf tira den di sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. No ta importá si bo ta grandi òf chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Abo ta ori, hasi bo kos. Tira sushi, den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi. Limpi, limpi. Klap, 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 den klap bo man. Hey, hey, pa nos ban alkansá. Disiplina, te yabi pa drenta si porta ta será. Esaki ta un mensahe di Maduro Anchor Bank y Federacion di Futbol Boneriano. Mainta merdia, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru, pa añanan largu, a konkistá mi kurason. No ta pa nada ku Boneiru i Antia, ta sostené e radio fiel. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe dja bierne bin 30 di juni. Awe ta e ultimo dia di luna seis di aña binti 23, ya mañan nos ta cuminsa cu e di dos mitar di e aña aki. Awe ta dia liber, pero nos tin Un ratu den promé pida nos amigu Ernst de Lannoy, presidente di Piscabon, ku ken nos ta kòmbersá un ratu di e desaroyonan ku tin den e tereno di piskeria, pero mas tambe enfatisá riba e suseso ku a tuma lugá dos siman pasá, si mi ta ekiboká, djadumingu awor lo hasi na e dos siman, i ku natural no ta kla ainda, pa mira ku tin sierto aktividat pa trese rekoudá fondo pa yuda e víktima di esaki. Pero nos tin kuminsá i djei nos ta papia den Torno Liber. E tema prinsipal ta bai ta mañan tin konmemorashon di 150 aña di abolishon di katibu i ku posiblemente òf kasi ku tur shen por shento Rei Willem Alexander lo mester bai pidi despensa. Ki bo ta pidi? Ki bo ta pensa di esei? Ernst, bon tardi, bon bini serka nos. Nochi, un felis tardi pa bo, Feliciano, felis tardi, felis tardi pa tur bo. No a come caba. Si, un felis tardi pa tur bo fiel scuchador y siguidornan den tur forma y tur media. Mira, mi a bisa dos siman pasá sosodé un incidente cu despues mi comprondé di Carlos si ta keda ta bo mes a yama, mi ta corda cu e ta dje straño ei. Ku hendenan sa kibra boto di otro, ku tin sierto envidia bou di e rasa, la misma e rasa piskadó. Pero natural esaki a pasa tur límite, kibra dos biaha mesun persona, kima e propiedat kompleto. Sí. Ma, ma, Mi ta bisa kima, pero ku ku nan ta boikoteá, nan usa nan a usa e palabra ku e ta e fenómeno di boikoteá otro sa sosodé. Sí. Den tur ramo di trabou, negoshi, loke sea, tin envidia, tin malcontentu, tin esun si, esun no, tur caminda. Dus no ta nada straño bou di piscadónan. Hendenan ta mescos cu tur otro hende, solamente den e caso aki el a bay mucho extremo, el a bay mucho leu. Bo ta tacha, bo ta mishi. Ku forma di entrada, e manera pa un hende kome, un manera pa e kria su famia. Esei ta un otro asuntu. Sí, korekto, sí. Esei sí ta bira algu hopi ferfelu pasobra e medio di di forma su bida, kria su famia, pa kita e fedje. No ta wega, ta algu serio. Bo abo ta bon den sindikalismo, bo sa kon importante. Trabou ta i pa hende gana su pan i gana. Juist, su material, su kosnan. Dus den e kaso aki, no, es inakseptabel pasobra bo no mester mishi. Ki problema ku bo por tin ku bo prohimo o ken ke sea, no I pa kolmo bai di dje dos bia. I pa kolmo, kaso di e señor aki ku ta Tuti Emerenciano ta di dos bia. Men, unu ta di mas, unu ta hopi, dos bia ta devastador. E ta manera kos ka bira un kos ku ya, mi tin un bon arma, por mi tin problema ku Tuti, mi ta regla kuné asina. Mi ta regla kuné. Anto mi ta kere e forma i e persona ku Tuti ta, ta un guy masha trankil, humilde, gusta yuda hende, e no ta problemátiko, e sa hende den un deportista. Mi ta kere ta bira un víktima mas fásil e ora ei, paso si ta kualke otro piskadó ku sí ta agresivo, ta ferfelu òf etsetera, por ta e ta kaba otro manera. Na Kòrsou tambe nan a purba hasié, na Kòrsou ta un guera tin, guera grandi tin entre piskadónan ku momento ku bo mishi ku nan boto. Ya, ya. Ta un propio, ta un kos sagrado pa nan. Sí, kon pa laga bo. Nan ta traha duru pa bo yega na bo boto. Anto e echo ku bo no por sigur'é, e echo ku bo tin ku kuid'é paso te so bo tin, si bo no tin'é, bo no por sali, bo no por kome, bo no por kria bo famia, e ta sagrado. Bo a hisa un palabra di komo no por sigurá boto. Niun kompania no ke sigurá boto. E riesgo ta muchu grandi. Osea, nochi. Of e ta muchu karu, e prima ta karu? Nos a trese e diskushon aki, mi a yega menshoné den bo programa tambe. Nos a trese e diskushon aki diferente biaha serka gobièrnu ku nos ta hopi preokupá. Biskobon ta hopi preokupá pa su miembronan pa e tipo di hechos, pa e tipo di aktonan aki i e situashon ku ta por kreá dor ku nan no tin un vangnet, nan no tin nada ku nan por kai bek riba dje den situashonnan ku nan ta pèrdè nan boto òf boto ta wòrdu destruí, pèrdè nan entrada, etsetera. Dus nos ta bai buska e direkshon di seguro. Nos mes a sa si informashon sondia si ta posibel. Nos a haña kontestanan ku bo ta graba ta trae bo kabes puntra bo mes kon ta posibel. Den kaso aki ultimo di Tuti e mes a bai puntra pa sigurá su boto. Pero e e echo ku nan ta kobra mas di treshen bai riba dòler pa luna na premio ku bo por bisa praktikamente dies bia mas tantu ku bo mes kas. Bo ta kar ku un auto? No chi. Un sa? Si. Un auto, un auto, un auto di 40 mil, sa kon ta kobra? Si, bo ta paga all res un auto di 40 mil, un por ta mil, mil i piko. Pa aña. Pa aña. Anto tur aña ta baha tambe Si, pasobra bo no. Si, risiko, si. Juist. Si bo kuid'é, si. No, di boto ta 300 dòler pa pa Luna. Pa luna. Significa ku 3000 i Mil piko. seishent dòler por aña. Si, dus ta mas karu ku seguro di bo mes auto. Si, si, ta bisa. O nan ta bisa bo si e boto no por sigur'é òf e ta e premio ta asina haltu pasobra e ta un risiko. Si. Tur kos ta risiko den bida. E auto tambe ta risiko. Bo ta dal den pal di lus anto. Bo comprende? Dus e no. No, ma e no ta posibel basa sondia pafó den pais grandi, na Hulanda. No, nos a informá na Hulanda si tin tur sort di forma di seguro. Na Merka tin e. Ta na Boneiru ki so nos nos kompania seguronan, ku tur rèspèt pa nan, pero nan no ta hasi nos bida fásil. Sí, nan no ta hasi nos bida fásil. Tin un solushon sí na horizonte, pasobra toevallig awe na apertura di di e fundraising ku nos a tin awe, ku nos a inisiá awe, dies ora i mainta, nos a tin komo invitado spesial señora señor Amudi. Anto señor Amudi a bisa ku E ta dispuesto pa bai sostené e piskadónan den un forma pa nan haña un seguro mas barata. Tremendo, tremendo gesto. P'esei mi ta menshoné tambe paso mi ta mi ta sali pone bista ku el a bisa e kos anto ami ta bai kue tene duru paso mi ta bai serka gobièrnu awor aki anto gobièrnu tin ku bin punda pa nos wak kon nos por regla pa e tipo di kosnan aki si nan pasa E piskadó no tin ku kai den un sistema di strès paso e no por biba, e no por kome, e no por kria su famia. Ok, esei ta seguro di e material, e boto. Korekto, si. Den un relashon di trabou, mi sa ku pa ZZP'ers e no ta te ainda, mi sa ku den sindikalismo nos ta papiando hopi riba dje, Tin loke nos yama loonderving. Dus e falta di entrada ora den e caso aki ta e desgracia, pero e por ta otro motibo tambe, shon por ta malo. Tempo ta malo, si, un desgracia. Desgracia, tempo ta malo ke por sali boto. Esey tambe a forma tema di conversacion ku boso ta bezig? Nos ta forma tema diferente bia, pero na Boneiru no tin nada. Ku ta regardá òf ku ta ta regla e asuntu di di loonderving si bo kai atras òf bo tin un algu inválido. Pero sigur mi ta fásil pa hasi pasobra si bo kohe bo bisa tende oke mi mi no sa kuantu un piskadó ta gana ta difísil pa mi stipulá kiko su dagloon ta pero mi por kohe mi por kohe suèldo mínimo si komo punto di salida. Esei ta un un di e punto di salida suèldo mínimo nos por tin e punto tambe di di penshun kon bou e ta pa bo por biba di dje etcetera. Wak, nos nos awor ke nos ta papiando e topiko di piskadónan. Pero nos tin e meneer tambe ku ta limpia kura hende. Sí, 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 esei esei pega kompleto. Nos tin esun ku ta kue yuana pa e biba di dje, loke sea. Niun ei no tin un loonderving si nan no por traha. No work, no pay. Si bo no traha, bo no tin entrada. No, korekto. Esei ta loke ku nos a trese dilanti serka gobièrnu den diferente momento ku nos a tin kombersashon ku nan, ku e tipikos nei mester wòrdu reglá. Mas leu ainda, nos a papia ku Hulanda. Pasobra Hulanda ke imponé diferente regla nobo. E departamento di LVV ta esun ku ta dirigiendo hopi kombersashon ku Hulanda. Anto nan ke implementá diferente regla, mester registrá boto, registrá piská, mester kiko, mester tal, mester bolbe. Mi a bisa nan no. Ainda no. No, regla esunnan ku, si, si, regla e e entrada dje hòmber fiho, regla su bida sigur riba laman, riba tera, su famia, anto despues nos ta bai papia over di adaptashon di regla, kumplimentu ku asuntu di di paga belasting, whatever ku bo ke bin kuné, si. Nos ta habrí pa kombersá. Pero regla cu loke cu bo a laga keda atras tur e tempo si. Si, no logico. E parti minimo di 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 minimo social etcetera so nan tambe ta sufri. Logico ami ta consciente consciente di esey mester bini un areglo y nos lo no laga e drumi tampoco. No absolutamente. Sindicalismo mester bini un areglo pa un hende cu ta un ZZP'er ta con e ta segun mi. Si mi ta kibuká pa un, por ehèmpel, mi ta mi ta duda, mi tin ku chèk pa bo. Pero por ehèmpel, mi ta kohe un otro ZZP'er. Si ku mi e jefrounan ku ta traha na Pachi, nan tin No ta suposo nan tin e ZZP'ers. loonderving. Si ku nan tin e loonderving, si nan ta malu. Si se ka nos amigo Aris. No, no, no ta Aris ta paga nan. Si ku mi mi tin ku chèk si nan ta kai bou di loonderving. Konosiendo Aris, mi ta kere No, no Aris. ta Aris ta paga nan. No, ta Aris, gewoon e gobièrnu. Pero gobièrnu ta paga Si, nan. pasobra tin un kos pa e ZZP'ers ta reglá si, pero mi tin. Ku hopi rèspèt pa nan, e señoranan ke son mi tin hopi sigur sigur di kurason hopi rèspèt pa nan, pero mi ke sa mi ta sa mi sa solisitando. Pasobra na Boneiru no mi ta hasi un tiki. No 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 sa hasi pero pero e ta. Pero e ta un problema na Boneiru. No, laga nos pone den general, henter nos provishon sosial na Boneiru ta bou di e standaard. Hopi bou di standaard. Tin paisnan ku ta mas pió ku nos, pero nos no tin mester referí na nan. Nos ta bibando den un reino ku tin tur posibilidat pa hasié, nos mester logr'é. Punto. E parti ku e no ta dje riparabel ei, e parti ku e no ta, hopi hende no ta sali. Bisa of meldu e tipo di kos aki ta pasobra komo boneriano nos a lanta den un parti di e humildes ku si mi no tin mi ta yega serka bo abo a duna mi. Mi ta respetá Dus esei, bo mi ta no ta apresia esei. mira, no, pero esei signifiká ku bo ta kamuflá e problema. Si, pero e gobernante si sa tòg? Si, pero e ta E gobernante sa kiko ta e. Asina mes ta bon, Dòchi. Si, pero e gobernante, wak, Mi ta comprende hopi bia hopi hende bisa si pero ta siendo mi ta corda un politico un bia yega bisa mi si te no bisa cu boneriano tin tin hamber pasobra e ta lanta mainta bay monte e ta come yuan e ta come e ta bay sinta canta di baranca e ta pisca Suppose ta asina. Mi ta berdad Si. pero ta esey ta e issue e issue no ta cu nos tur ta lanta mainta bay sinta canta di baranca pico pisca Mi ta come mi ta eens cu bo. Anto e gobernante tambe si bira tende ta mi cultura. Mi, en berdad, mi ta bay dramatis'é, pero provisionnan pa un hende perde su entrada ta ami, cu ta su representante, cu tin su confiansa, tin cu percura p'e. Punto. Esey ta Ta cuando e problema. un obligacion. Sí, ta cuando e problema. Un obligacion, sí. Pero ya, hopi Pa di colmo, nan. ta su sèn mes mi ta usa, no? Hopi di nan. Pasobra te placa e belaste, mi tin keda den un pochi. Anto reserv'é pa ora e shon bira malo. E nan no ta asumí e responsabilidat di un manera of otro. Pero kisas ta un proseso ku nos tin ku pasa den. Nos tin ku pasa den. Pero dus e dos kos ei sigur ta hala bo atenshon komo organisashon ku nan tin mester prioridat. Mester prioridat. Agudo. Si. Si. Dus no kohe drumi, drumi laga e pasa mester sigui primi riba dje pa e tuma lugá. Koffie bo sabe ke? Si, si, ku suku. E si ku suku. Si, dus ku e piskabon lo duna prioridat. Si, si, sigur, sigur. Nos a, nos a trese tipikosnan aki dilanti den diferente kombersashon ku gobièrnu, ku diputadonan. Nos tin awor aki planiá un palabrashon ku tur tres diputado dia dieskuater di yüli próksimo. Mi ta spera ku nan lo tei i kumpli 14 tambe. Juliet. Ablief? 14 de Juliet. Ay, bo tin e korekto mi. Bo ki ta pasa ku nos ta trese tipo di problemanan aki dilanti diferente bia. Um, manera mi a splika awor, Piskabon ta nos bisa e schakel, e e e e parti ku ta konektá Tur e departamentonan, e divisionnan, e gobiernonan, regla, tur cos. Nos nos ta zorg pa nos por yuda e piscadónan pa nan adaptá nan mes, comprendé. Pero mester tin un base y mester tin un punto di salida cu e piscadó ta mira beneficio, e piscadó ta mira cu e ta bay dilanti, e ta crece, e ta desaroyá. Bon por bin cu regla, ley, whatever cu bo bin cune, anto e homber ta bay atras. Nos tin e tendencia na Boneiru hopi den diferente sector bo ta mir'é. Lastimamente, bo ta kue e parti di sindikalismo, si bo mira e e parti di negligensia di doño di trabou, e parti ku nan ke tene e trahadó mas abou ku ta posibel. Paga nan mas barato posibel. Si, si. Tur kaminda bo tine. Awor ki ta pasa? Bo a menshoná gobernantenan, nan responsabilidat ta pa juist siña e hendenan, duna nan tur konosementu pa nan sa kon nan por defendé nan mes. Korekto. Anto einan nos ta kai chikitu. Anto p'esei na Piskabon si nos a bisa, oke, tin basta. Piska, piska, piskeria a kai atras hopi aña. Nunka no a hasi nada pa nan. Wak e waf e piskadónan kon deplorabel nan ta. No tin, no tin un, juist, infrastruktura ta hodido. No tin un slipway. Nos ta bringando awor aki un aña y mei caba cu rapport pa pa traha slipway. Tin ketu bay nos ta den mi por menciona nomber di e ambtenaar, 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 mi sa ki nomber duna nan cu ta stroba, no chico aki ta tristo, stroba deliberadamente, willens en wetens, ta stroba desaroyo pa e piscadornan, pa traha slipway, pa drecha, tristo pero berdad. Hoy Tur e kamindanan di piskadó, Playa Frans, no tin slipway. Nada, nada. Playa Frans e piskadónan ta pèrdè nan boto ta kibra paso nan no por subi nan boto. Awor aki mes nos tin un piskadó, e ta bisa mi Delanoy, kon ta para ku ami su boto awor paso mi e ta hañ'é hopi tristu, hopi ferfelu pa e boto ka kima o di mi kibra. Kon nos por hasi pa gobièrnu yuda mi? Nos a manda karta petishon pa gobièrnu. Pero ainda nos no haña un kontesta fiho pa e piskadó di Rincon aki pa nan pa nan drecha su boto, si. Ami ta haña ku si tin prueba ku ta un talento di ta stroba, mester menshoná. Si, no. Si, si a leve kaminda. E tin ku haña bèrgwensa sikiera. Si, i por lo menos, si. Tin hende ta bira sin bèrgwensa ku tempu, anto si nan tin, si nan tin, si tin, anto si tin hende ku ta. Si tin hende ku ta protehá nan òf tene man riba nan kabes, ta pió Bon, ainda. infrastruktura ta e otro prioridat ku bo sa pone slipway konta ku nos pirnan. Nan a drecha kabe drecha esun Awor aki Sorobon. nan ta bezig ku esun Sorobon. E ta bayendo bon? E ta bayendo den un direkshon i nochi mi ta laga un eksperto, pasobra mi a bisa nan tambe di antemano. Mi ta laga un experto den waf. Ami no ta experto, ami no tin conocimento. Loke cu mi no sa, mi no sa. Anto mi ta bisa tambe, Nochi, yuda mi pasobra mi no sa. Diferente bia mi ta bisa cu bo, Ey Nochi, mi no sa, yuda mi. No ta costa mi nada. Pero awor e con leu nan ta cune? Nan pida suit nan ta trahando riba dje, e pida parti suit. No, ta cla pasobra falta un palo pa drecha dilanti cu patras cu banda. E parti riba e no ta kla. Pero nan a kuminsá ku e pida parti nort sí. Pero e piskadónan por us'é ainda? E piskadónan tin ku us'é pasobra nan tin ku mara nan bota einan tur dia pa nan bai laman bin bèk tera sí. Dus nos ta para wanta trankil ku pasenshi. Pa e esensia, e importansia ta. Ki mas ta bai bien bou na Sorobon di infrastruktura? Hopi kos tin ku bai bien bou. Mester bin un lus pa nabegá, pa nan por mira, orientá riba dje. Anochi ei for ta hopi skur. Dus por nan ta drenta òf ora sali? Ora ku drenta ku sali. Esei ta unu. Di dos, mester bin kamera di vigilansia. E kos ku a pasa aki no tin mag di pasa nunka mas. Bo por kulpa niun hende, paso bo tin kamera di vigilansia, ken ku mishi ku kibra òf destruí òf sende kandela ta bo ta. Bo ta mira, bo por kue, si. Kon ta ku fasilidat di tualèt bon? Fasilidat di tualèt tin. Nos amigu Tati ku kiamba si Tati nan tin un negoshi ebou nan a pidi gobièrnu pa nan maneha e tualèt nan pasobra nan tin hopi kliente ku ta hasi uso di e tualèt dus pa nan tin garantia ku e tualèt ta limpi e ta wòrdu gobièrnu tin ku wanda un be pa siman bin limpia e tualèt e koe a seka hole mi kere ku nan tin un diskushon over di e topiko esei nos ta kai den dje pero mi piskadónan tambe. Ta usa e baño ku e wc-nan. Es un fasilidat sanitario ku ta nesesario. Ta kos hopi hopi importante. Lo bisa mi mashin ijs bou tambe no? Of no? No, ainda no. Nos tin un mashin ijs si, pero esei nos tin e na kantor. Ta bon pa mi menshoná, nos ta un saku, pa piskadó. Pa hende no kere ku bo ta bai organisa bo fiesta anto bo ta bai no no no. Piskadó tin un prijs spesial. Piskadó tin un prijs spesial nan ta haña hopi barata nan ta haña e mion kalidat di ijs e crush ice ku ta mantene piskanan fresku hopi tempu pero e ta pa piskadó si nos bai bende ku pafó di piskadó e ta bira otro asuntu anto esei ta e intenshon. Kombustibel. Kombustibel nos no a yega einan ainda pero nos tin zeta si. Nos a kumpra temporada ku Covid a lanta, ta bon pa menshoná negoshinan a bin sa bende zeta, bo ta mira normalmente un hember di zeta pa bo basha den motor tabata kosta nobenta dòler, awor aki e ta kosta shen nobenta dòler. Wee! Dòbel! Mas ku dòbel. Sí. Mas ku dòbel. Ki ta pasa ku ora ku e kos e sosodé, el a kuminsá di nobenta bira 120, 130, 140. Ora el a bira 120, mi a premirá ku mirando e temporada nos mei mei kofi, e ta bai bira mas tantu. Dus loke ku mi a hasi ta, mi a yama Kuzeta, mi Kuzeta mi di kende ki e preis ku bo tin awor aki dreché pa mi un tiki mas mihó, mi ta kumpra dies barí. Mi a haña supsidio di Prins Hendrik Stichting, mi ta tin e zorgcontract di gobièrnu. Bo ta tin fondo ku por a kumpra? Mi kumpra dies barí. Mi tin nan botá, mi tin dos barí òf ta tres, tres barí a bai kaba. Anto ki nos ta papia di kantidat? Nos ta papia di un un hember di zeta ku kosta shen nobenta ora aki, e piskadó ta haña pa sinkuenta dòler. Sinkuenta. Pero kuantu kantidat nos tin? Alblieft? Kuantu kantidat? Awor aki mi tin. Pa kuantu tempu? Mi tin pa un par di luna sigur. Nos tin hende lindo? No, ta mi ta tin kria bon na lugar di piska bon. Ah, bo a skibi riba kria bon. Ok. Tur ta famia. Si, si, ta pasobra tur ta kooperativa. Anto konta ku e piska bon mes komo organisashon. E piskadónan haña kaminda bien, nan nan ta afiliando poko poko. Si, bo sa, Ta kresiendo. E pregunta ei, mi gusta e pregunta ei. Nos a a demostrá e último tres añanan aki sigur ku nos tin un derechi di eksistensia. Nos a yuda e piskadónan den tur sentido di palabra. Sigur, sigur. Nos a krese, nos a desaroyá, nos tin trabou fiho, nos tin kantor, nos tin mashin ijs, nos tin seta, nos tin tur artíkulonan di seguridat pa e piskadónan, un radio ku ta algu esensial pa bo tin riba bo boto, ta bo bida ta dependé di dje. E radio kosta kuatroshen dòler, nan ta hañ'é pa 120 dòler. Ya mi tene un poco de celular. Oyente bo ta na liña. Delanoy. Oyente bo ta na liña. Hallo, hallo. Oyente bo ta na liña. Hallo. Hallo, papia bo. Mi mag papia si? Si, si papia. Tende, Delanoy ta algo hopi tristu, mi no ta gaña bo. Ku aki na Boneiru tin masha hopi, hopi problema. Ko serio, hopi problema. Ku mi no por komprendé ku nos no por, dikon no por solushoná e problemanan aki. Mi ta haña yamada di Rincon ku Buurtcenter. Mi ta haña yamada di Fundashon Cas Boneriano. Awor aki un kos tristu de la noi. Ato e kos aki n'ta kos di awor aki ta bèrdat. Ku nan yei kima e boto di e señor alta señor, nan a kim'é un biaha kaba. Anto e kos aki ta duru pa motibu ku tin un odio, un odio masha grandi, un odio ku por trese kosnan mahoso riba Boneiru. Pero awor aki de la noi mi ta keda teki nan pasobra mi ke duna otro hende tambe chèns pa papia. Ok. Rincon, no Rincon, gobierno lanta riba. Lanta riba y defende. Boso nan a mira con Ben Oliano y tambe e directeur di web a papia we. Nan a papia na hulandes pa e seta minister of ta kiko pa e tende. Anto e deputadonan a papia na papia Djaluna, djaluna e diputado ta sega mi den programa. Bon ora. Awel oké to. Danki. E kos aki, e konan aki no ta konan tristu. Trankilo. Masha danki. Trankilo. Sí, eh, Piscabon bo ta bisa ta creciendo, derecho di existencia. Sí, nos, nos, nos a haci hopi cos caba cu bo ta mira cu e piscadornan ta desaroya. Nan ta bay dilanti, nan ta bira miho. Nos ta traha bui pa nan tin mehor entrada. Con a bay cu e e proyecto di e cinco cosnan cu bo sa? E buinan. Sí, nan tabata un pilot. Nos no tin conocemento, experiencia den dje. Nan a keda shete luna, pero nan a produci dies biaha nan balor. Ah si? I nan teken tu bai? No, no, nan nan door di koriente, Boneiru tin un koriente. Nan los bai? Si, nan ta los bai, ku tempu nan ta los bai. Nos a siña fo'i nos foutnan. Di ki ta bai hasi? Bo por buska. Nos ta praktikamente kla pa kuminsá traha nobo. Oké. Ta un situashon basta ferfelu pa nos haña kabuya. Nan di kabuya mester tin kabuya kalidat altu. Nos ta bai traha nan, mi ta kere pa aki un luna, dos luna. Nos ta bai bolbe Ora bo bisa ku nan saka dies bes su su balor ta nifiká ku piská a bira un doi por a kohe piská. Hopi piská. E meta un proyekto ku ta ta eksitoso. Esunnan ku tabata miembro ku no miembro tur hende probechá di e E e buinan proyekto. aki. Sí, kon por laga. Oyente bo ta lia. Nacho bon tardi, kon ta bai? Kon ta bai Jul mi amigo? Clarenda. Kon ta bai Jul? Bon, bon. Mi ta hopi kontentu di a tende we ku tin e posi ta bai krea e posibilidat di sigurá boto. Pasobra ami mes ta un víktima tambe, perdiendo mi boto, di kual nos tabata koriendo bèrdat tur kaminda pa a purba di sigurá boto. Anto bèrdat e pregunta bai na Piskabon tambe ku de la Noe a bisa ku no por sigurá boto pero ta muchu kostoso. Sí. Anto Mi ta mi ta contento di tende we cu por bay tin e facilidad pa sigura boto. Ja. Anto hopi forsa cu nos compañero Tuti, spera cu e por bay keda cla pa e haña su boto un boto bek. Ok. Danki Julius. Hopi danki. Bon, maneho di pisca ta den den desaroyo? Maneho di peskeria, sorry. Nos tin LVV. Mi sa, pero nan ta desaroyando un maneho? Nos tin LVV. LVV tin sierto responsabilidat. LVV ta haña sèn presupuestá anualmente pa landbouw, veeteelt i visserij. Laga nos ta sinsero. E visserij ta lubidá. E visserij a kai atras tur aña. Hopi aña kaba. Awor aki nos ta mustra ku nos tin e derecho di haña yudansa. Nos ta hañando yudansa. LVV a instalá un jufrou nobo, Daniela. Tremendo. Sí, sí, e jufrou aki ta hasi hopi esfuerso. E ta dirigí riba peskeria. E ta nombrá pa atendé ku peskeria. E ta traha bou di señor Adriaanse. Señor Adriaanse ta e hefe di e Sí, sí, departamento. correcto. Anto einan nos no sa kon e e e laso ta, pasobra nos ta tin un konflikto kaba un biaha ku De señor acuerdo. Adriaanse, i nos ta mira ku te ainda kosnan no ta kanando di mil maraviya, kosnan ku mester bai no ta bai. Anto e jufrou Daniela ki ta hasi su esfuerso, Pero lastimamente nos e parti di slipwaynan ku nos tin mas ku un ai kaba nos a entrega pero tur kos ta wòrdu traha. E señora di di e departamento di RNO Gilvienne ta hasi su bèst nos tin Stinapa ka traha tur rapòrt pa nos keda kla. Somewhere somehow. Ta ehekushon no tin. Ami ta komprendé mi no ni por splika mi. Por ehèmpel nos tin e meneer Martina nos a manda diferente. Karta den pasado pidi informashon. Nos no ta haña kontakto nunka ku e meneer Martin aki. Mi no ta komprendé dikon. No sa kiko nos a hasi robes. Pero ta Daniela ta enkargá ku peskeria? No, e ta, e ta, bo por mira e komo e ámtenar ku tin e parti di komunikashon. Ah, pero desishon ta kai. Desishon ta nan ta tuma desishon. Oyente bo ta liña. Nochi bon tardi Ebe Zaragoza, Ernest bon tardi. Tende, m'a caba, m'a sali trabou special pa mi bay pasa duna mi cooperacion na e radio ton cu tin. Hopi danki. Pa tuti si, esey ta sigur, pero bo sa ami mi ta pensa mas leu cu mi nanishi ta largo, anto mi ta bisa, tuti ta bon mucha homber tur cos, tur hende tin nan cosnan bon, tur hende tin nan cos malo tambe, pero ami mes ta lanta un pregunta esey cu mi, Si dos bia nan kima bo boto, anto a lo ménos bo mester sa ku bo tin enemigu. Ke men mester tin un hende ku ta kontra bo pa un motibu òf otro. So mi ta kere esei tambe lo por yuda laga tur ti mes pensa, Bo bo no mester ta hasi malu ku hende. Tin bia, un ehèmpel mi ta duna, no un ehèmpel, por ta bo a kasa ku un galiña ku ta un otro hende kier a kasa kuné. Anto e ta yalurs, anto nan ta hasi ku nan ke mendi, paso mester investigá paso hendenan ke tin ku kue nan sera mas pronto ku ta posibel, paso e kos aki no ta paso ta tuti, e por pasa ku tur hende, anto nos no por akseptá ku nan aki riba un isla chikitu manera Boneiru aki. Ke mendi mi ta hasi un yamada na tuti, pensa bon. Si nunka no ta tin hendenan ku ta kontra bo di un òf otro manera, leu mai den piskamentu, den kualke otro kos, anto ku awor nan ta usa e e e envidia kontra bo pasobra ku di dos bia mesun hende ta bota ta wòrdu kimá, anto ta hopi inhustu. Bon, esei ta mi opinion. Pasa un felis tardi. By the way, kon leu kon leu si oyente bo ta liña? Oyente papia bo? Ok. Kon leu investigashon ta? Nos no tin un bista riba esei, esei ta kai bou di recherche i kosnan, pero e ta kanando si, mi ta kere ku den bon direkshon tambe, tin sufisiente indikashonnan lo ta, nos no ta. Ku pronto por solushoná e. Pero mi ta kere ku nan tin ku solushoná e kos aki paso e ta un impakto hopi grandi riba nos nos. Si si lógiko. Nos Ta bon pa ta meskos pa tòrta kabritu. Si si. Oyente esei? Si oyente bo ta liña. Si. Bon tardi, bo ta skucha mi? Dal bai. Bo ta skucha mi? Si si, dal bai. Ok, ya, bon, bon tardi na señor Delanoy. Wak, ta mi ke puntra señor Delanoy, skucha bon ki mi ta papia, wak, tin presupuesto, nos tur sa ku via gobièrnu nan ta pone presupuesto tur aña manera el a splika kaba, ku un sèn anto nan pone asina pa wòrdu usa pa e hendenan ku ta den industria di piskeria ku den esunnan di plantashon, tin un sèn tur aña ta wòrdu pone. un budget, un kantidat, un kapital di sèn. Awor si e sèn no ta wòrdu usa, den kas aki pa e hendenan di Delanoy pa e e veserij industrial ei, awor un kos tin ku puntra, wak, nos ta serio ku tin ku puntra pakiko ta pakiko ta nan ta usa e sèn. Nan mester un jaarverslag tur aña pa wak ta kiko ku a hasi ku e sèn ora ta den sako di sèn e ken ta bai ku no tin nada di aber ku piskeria riba Boneiru pasobra nos mester kuminsá regla nos mester kuminsá regla e asuntunan den un forma kaminda tur hende ta haña un transparensia kon e sistema di plaka di belasting ta wòrdu usa pasobra ta imposibel ku por tin presupuesto pa hendenan ku ta Tin ku atendé ku piskeria òf ku landbouw loke sea ku nan ke bis'é, anto e plakanan ta bai den sako di otro hende ku no tin nada di aber ku ni piskeria ni ku landbouw. Anto Delanoy mester puntra nan kiko nan ta hasi ku e sèn, anto duna Delanoy tur aña un jaarverslag kon den ki sentido nan ta husa e sèn pa señor Delanoy sa ku e piskadónan ta wòrdu benefisiá ku e plakanan di belasting di pueblo. Oke, pasó felis tardi. Otro siman si ku mei di juli ta bini kuenta mester bini kuenta anual. Dus Eilandstraat natural den e dunamento di kuenta mester tuma lugar. I i i a la ves pasobra mi por mi por mi kere e loke ku Boy ta bisa di nos piska bon anto mi ta masha habrí transparente den e tipo di kosnan aki foral kos ku ta regadá asuntu di plaka. Nos tin dos aña ku nos a haña zorgcontract di gobièrnu. Nos ta responsabilisá kada un sèn pretu. Nos tin dia dieskuater aki un presentashon di tur loke ku Piskabon ta hasi ku e sèn ku gobièrnu ta duna nos, pa nan sa dikon nos ta haña ku nos tin e derecho di eksistensia, pa nan sa kon nos ta responsabilisá E pedido di fondo, juist. Bo mester hacié, ta un obligacion cu bo tin. Con nan ta maneha di nan, con esey, esey ta No, esey ta, esey ta eilandstraat, Sí, bo comprende, pero nos si ta zorg pa nos cosnan ta na orde. Pasobra ora cu mi haci peticion, mi a bolbe haci peticion atrobe pa otro aña. Ta april bo tin cu hacié? No, april, si, mi hacié, mi haci peticion. Juli, Pa lei obligatorio gobièrnu mester haña kontesta. Mi ta haña kontesta te desèmber mi ta haña kontesta. Mi no ta wòri, basta mi hañ'é. Pero e ta sobra mi pa ami presupuestá pa e siguiente aña. Anto Piskabon ta kresiendo duru. Nos ta bayendo hopi haltu. Nos ta drai ku kapital di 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 dos tòn pa aña kaba. I kresiendo pasobra nos ta hasi mas esfuersonan pa nos miembronan. Nos ta duna nan mas ventaha etcetera. Esei ta nifiká ku bo kapital tambe ta krese. Unda boso ofisina ta awor aki? Na RVI? Na Kaya Nikiboko Noord number dos, e gebou di scouting. Ah berdad, Traimise. Traimise, korekto. Einan boso tin un espasio. Dus atrobe pa loke ku Boy a bisa, e parti di responsabilisashon, si, nos ta sòrg pa nos hasié korekto, nos ta duna presentashon, nos ta tin nos relato anual. Nos tin nos accountant cu ta regla tur cos pa nos. In detalles. Ok, kiko nos a bisa prioridadnan ku tin awor? Ay, by the way, tin un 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 fundraiser tumando lugá pa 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 Sí, te ke ora e ta kaba? Sí, si bo ke mi ta amplía revista awor. Sí, dal bai, ta kita. Sí, mirando e situashon ku a surgi dor di e boto ku a kima, e mucha homber Tuti ta mi ta kere hopi hende ku sa, mayoria hende sa ku e gai aki ta un gai masha humilde, masha ketu, masha rustig, ta gusta yuda hende. Probablemente e mesun hende ku kisas ta envolví den kimamentu di su boto. El a yuda na vários okashon kaba, mas bo por. Pero ta un tipi hende e ta. Anto e ta sigui yuda tambe, pasobra ta asina e ta. Ki ta pasa ku mirando e situashon ku dos bianan ta kima mesun boto, anto Eibert a bisa si e tin ku Tuti tin ku bai wak ta ken. E tin ku pensa ken por ta. E no ta un tipi, Tuti no ta tipi hende. Pasobra bo ta haci e daño awor aki, mañan bo ta bati na su porta, su corazon ta asina moli cu e ta saca man yuda bo. Pero ta tipi hende e ta, ta e karakter e tin. Enton nada malo na esei. Ta nos cu ta haci mal uso di dje, ta nos ta fout. Ok, bin bien bek, dos bianan ta kima su boto. E prome boto el a perde den carera di entre sesenta pa ochenta mil dollar. Awor aki nan ta, e tin dos tres aña, kuater aña ke tin e boto aki. Awor aki e ta perde un boto trobe di den kareda di shen sesenta mil dòler. Un dos un dos shen sinkuenta mil dòler. Dos shen kuarenta dos shen sinkuenta mil dòler. Ai no, hefa hard amo. Ku ta fei su saku. Fei su saku, si. Fei su produkshon, fei su produkshon. E gai ta traha masha duru mes. No, mi ta komprende. E ta traha masha duru. Anto e tin seguro ke ben tarifiká. Trahando duru e ta duna mas hende trabou, esnan ku tin ku yud'é, esnan ku tin bende, esnan ku tin limpia. E ta un hende den komunidat ku bo bisa, hey, bon. Fuera di esei, momento ku nos a lanta Piska Bon, ku e ta miembro di direktiva, un di e eksigensianan ku amo a bota, anto tur hende sa ken mi ta. De la Nooi Polis. Mi no gusta nan yama mi De la Nooi Polis. De la Nooi, De la Nooi Polis. De la Nooi hende. Mi ta hende, despues mi ta polis. Bo komprende? Pasobra hende ta importante. Polis ta bini serka. Pero en todo caso, a mi gusta mi cosnan correcto, nechi, habri, transparente. Un exigencianan cu no pa eso, pero tur hende den directiva ta cu nos ta duna bon ehempel. Si nos ke spreek a, nos ke papia cu un piscador over di su acto, su hecho cu no ta bon, no, si, e mester bisa mi si, pero no e basi pior ayera. Dus den e cuadro ey nos a dun'e tur e reglanan cu ta mara na dje. E ta mercadero. E ta piskadó, kiko ta e reglanan ku e tin ku kumpli kuné? Por ehèmpel, e tin su bote, e ta sali fi Awi Boneiru, obligashon ta di duana i imigrashon, bo ta obligá na klar uit. Wanta nan. Oye nos galiña. Delanoy, bo sa kiko? Bo a trese un palabra masha bon. Bon hende. Bo sa kiko ta pasa, Delanoy? Bon ta bèrdat. Pero tin maldad tambe Delanoy. Anto kiko ta pasa ku un hende ku ta hasi malu e ta destruí e bondad Delanoy? Wak, bo sa kiko no ku Tuti e ta hasi algu na benefisio di e pueblo. E hende ku ta hasi chochorie no kòrda bon ta un daño grandi la hasi. Anto awor aki no te ainda Tuti no a saka e sèn ku la gasta ei. Ta mas gastu la pone p'e Delanoy. No papia kos di bon hende. Pasobra e malbado no ta sigui maltrata e homber aki. Ok, laga nos tende kiko ta bai hasi pa yuda. Si. Dus e ora a disidí, pues Cabon mes òf un grupo a disidí di organisá algu? Ta ken ta organisando esaki? Nos a pone un pida. No pa bisa ku e ta bon hende, e ta yuda atrobe, etsetera, etsetera, i el a pèrdè 250 mil dòler. Bo a reacciona un tiki riba Ebert? Sí, sí, loke ku Ebert a bisa. Anto, manera mi a splika Tuti, no ta un hende ku ta bai puntra su mes ken. Kaminda ku mi a keda ta ku e tin ku klar uit. No, bèrdat, si Duan, si e tin ku kumpli ku regla. Eksigensia e ta. Lei e ta, bo tin ku kumpli, sea bo gusta òf bo no gusta. Sí. Hopi piskadó no ta gusta, pasobra ta stroba nan, tin ku bai sinta ayanan. Nos a bisa si ta asina bo tin ku kumpli. E ta klar uit ora ku e yega e tin klar in. Fuera dje esei e tin ku mèldu na duana tur loke ku el a vur in. Tur piská ku el a kohe, E tin ku, si el a kumpra el a kumpra. Piská, karkó, kre, whatever ku e bin kuné. Bo ta obligá na paga belasting riba dje. Un lei e ta. Anto mi a bisa mi, mi no ke tende, e di ku mi no, pero e ta yama mi Junior. Junior, semper mi ta kumpli ku mi kosnan. E ta kubri kabalmente ku su obligashonnan. Ki tin di malu den esei? Nada, al kontrario, e ta un, e ta un, un siudadano ehemplar. Dus pa e típiko esnei e ta krea sierto enemistat òf loke sea. Pasobra e ta kumbia asi sea, pasobra esei ta un eksigensia di nos. Dus ami ta mira kiko e ta hasi di malu òf ki daño e ta hasi na otro. Pero ya, kada ken tin su mes pensamentu, manera di husga. Nos si ta para pa Kumpli ku e reglanan. Kumpli ku e reglanan. Si. Tur hende mas ta lia dor. Ban bisa si ke e koster Oyente bo ta lia. Nochi bon tardi. Scuchando e programa no, ta tende señor De Lanoy ta bisa, bon LVV a para pa landbouw, visserij cu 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 veeteelt. Pero na Boneiru e coy no ta wordo ilustra, anto mi ta kere no mester cuminsa na regla e conan, organisa e conan, structura e cosnan. Pasobra cu LVV ta un instancia gobierno ca haya subsidie di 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 gobierno di Hulanda cu tur e conan ayi. Kada un di e òrs di e partinan ei mester tin su pòt i nan mester haña nan sèn pa nan por manehá nan kosnan. Bo komprendé? No ku e sèn a bin, anto e keda wòrdu hinká den sierto desaroyo di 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 un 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 laga nos bisa di un di e e e kosnan ei ku ta VT. Pasobra ku masha poko bo a tende di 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 visserij, di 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 land di landbouw mi ke men di di veeteelt ke kon ei. Anto e koe mester bai modo ku tin e organisashonnan. Ta tin organisashon kunikeronan ku por atendé ku e kos, tin kriabon tambe ku por atendé ku ku esun di di plantamentu ku krio di bestia ke kon ei i mener ku ta den un programa ei nan tin piskeria. Nan mester tin nan fondo pa nan atendé ku nan kosnan no. Anto ora ku e kosnan ei wòrdu produsí, nan mester bin na un punto sentral pa wòrdu distribuí na e pueblo. Bo komprendé? Mester tin un kamin ku nan por yega. Awoki mi a komprendé piskadónan na bende na piská, pero na hib'é aki, hib'é ya, hib'é ya. Pero, pero unda nan mester kore bai buska kamion na bendé? E organisashon di LVV mester tin un punto sentral ku nan ta yega entregá nan piská tur hende, restaurant, bar, tur hende ku e kumpra piská a bin kumpra piská n'e punto ei. Hende nan entregá nan piská na na un punto nan entregá nan bisté. Krio di bestia mesun kos, agrikultura mesun kos. Ta un punto sentral ku mester tin pa entregá e kosnan ei, pasobra ta nan ta e instansha ku atendé ku e kosnan ei i e punto ei ta distribuí na e komunidat, na e pueblo. Ya? Mi ta kere na Boneiru nos a papia den desaroyo, nos a den aña cuanto, nos den aña cuanto, pero no mester cuminsa structura e cosnan y duna nan nan antencion manera debe ser, cu tur cos por draai y funciona manera debe ser. Pasobra piscador mi sa cu piscamento un ta un cos facil, hendenan e ta un un den yen cos nan tin pasa, pero nan mester por tin nan sistema cu nan cosnan ta regla, ku nan por funshoná na un manera optimal, un manera profeshonal. Ja. Bon? Danki, Ja, Femi. sí. Laga e boy kaba, e Ernst kaba su tenen sera. Sí, bo, ja, Ernst. Loke ke meneer aki ta bisa, mi ta kere ta un topiko apart ku Sí, kualke dia nos lo mi lo ke papia. bin pa nos elaborá riba dje, pasobra En berdad e cosnan aki ta puntonan di atencion. Anto nos gobierno tin cu atende ki punto di atencion. Mi no por gaña. Ki ora cu mi bati na porta cerca James, anto tin no ta gusta cu mi ta menciona su nomber, pero ki ora mi bati porta cerca James. E ta scucha. Su porta ta abri. E cona ta sosode, E porta ta abri, e porta ta abri. E ta sosode, pero e cona ta sosode. No, cerca nos no tin bastante cos ta sosode. E hecho cu nos a haña zorgcontract cu cosnan, El a mi ta kere pusha. cu esfuerzo di dje, tempo ya gezaghebber Reina, E kos ta loke pasobra juli bo tin ku haña kontesta, bo no ta haña kontesta. Desèmber mi tin bèl puntra, nan ta bisa mi oke, maña. Pero en todo kaso bini bèk riba e suseso di Tuti. Ki ta pasa ku e djadumingu dos siman pasá, mèrdia, kasi mèrdia kaba, un hende ta yam'é bis'é, Tene ki mi ke sa tin un boto kima na Sorobon, bai wak un ta bo boto. Tigrao, bai wak un tapa boto, ta kanta su boto. E ta yega einan nochi, kaminda ku su boto ta mara, e ta mira un Para mira delaster un kua. kabuya kimá. Mi ta wak mas pafó ya un kaska di bòm di e boto loke ka sobra. Bo por maginá bo e impakto e momento ei e kos ei tin riba bo? Bo propiedat di shen piku mil dòler a bai asin ei, manera ta bisa letterlijk in rook Verdwijn opgegaan. in de lucht, in rook opgegaan. In rook opgegaan, letterlijk. Bisa ta un shock bo ta haña no. Bo por maginá bo kiko tuti a pasa den dje e momento ei? Ke ta pasando den dje? Ke ta bai si. Ta un soño, ta un nachtmerrie ku bo ta lanta fe dje. Kada bes ta ripití no. Eigenlijk bo tin ku duna e yudansa tambe no. Anto kiko asina ei, pasobra bo ta puntra bo mes ta kiko asina ei lo por a hasi un hende dje grave ei. Pa yega asina leu. Pa e kos a yega asina leu. Ami por magina mi kiko. Ami no ta mira kiko ta hasi niun hende daño te asina leu. Anto mi a bisa tambe bon kla tur hende mi ta kere mester por sa pa awor aki. Mi ta defendé e situashon aki pa e hecho di malu ku bo ta hasi daño na un otro. Anto den e kaso aki ta Tuti, pero por tabata Nochi. Por ta Joe, por ta Sara, por ta ke ta. Ya. Ken ku ke ta, mi mi ta desaprobá e tipo di akto. Mi ta yama akto di kobardia. Si bo tin problema ku Nochi, atendé ku Nochi. Sí, no. Pasobra bo bai mishi ku su boto, ku ke bai mishi ku su famia, ku su yunan, ku tin ku biba, ku tin ku kome, ku ke. E yunan, su yu ku su señora ku su famia ni nada di haber E problema ku ku abo tin kuné. Sí. I p'esei nos haña gezaghebber ku ta para nos tras, e diputadonan tambe ta para tras i i kos. Anto einan e kos a bai, e momento ku el a haña sa ku e boto kima, e kos a bai mesora Aimet, Aimet a bira mand'é, sí. Anto riba e página di Aimet, señor Amudi a reakshoná mesora. Anto e a kuminsá ku e inisiativa, ok, tene ki hasi algu, ami ta dispuesto di duna un ekis kantidat di sèn pa pa. Lo wak e mas pa mi yuda. Gewoon komo siudadano el a reakshoná riba e kos ei. Nos ta nos ta. Anto esei a bira awe e fundraising. Esei a bira awe e E fundraising ku ta tuma. Fundraising awe E ta dura te ki dia, te ki ora e ta dura? Awe nos tin di dies or di mainta te ku nos a kuminsá awe mainta dies or te ku awe tardi shete or. Na na e ofisina. Na nos sede, na nos ofisina. Bo por pasa einan, bo por swipe. Si machine swipe, MCB a koperá ku nos. Nos tin tambe buzon, bo por yega depositá Ta sèn bo cash. tin ku duna òf ta sèn, it gaat om sèn? Si, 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 paso e No mester duna material, ta sèn? No, sèn, sèn no mester. Oké. Pa e yega na su boto bèk. Bo por swipe, nos tin machine swipe, bo por depositá cash i tambe bo por paga online. E kuenta di banko ta riba tur flyer riba Facebook, pero mi por menshoné. Ta kuater unu, kuater unu. Dos unu sero sero. Kuater unu kuater unu dos unu. Kuarenta i un kuarenta i un binti i un. Ok, sero sero. Bo ta bota solidario pa tuti. Kla. Manda bo sèn. Manda bo sèn. Ok. Kiko ku bo por manda nos ta gradisido. Ok. So di nada nos por bin yega na algu. Ok, entonces bo ta sera be tardi, mañana bo ta den ku Si, nos ta bai bota. Bo ta bai publica kuantu kuantu sèn. Bo ta sigui kuné? Si, si. Nos ta Despues djawe tardi nos wende nos ku tin kedu. permit, pasobra bo tin ku pidi permit, gezaghebber Sí, Oleana sí. koperá ku nos, Zalma na JAZ, tur hende koperá. Nos tin un permit pa te aki dos siman nos por sigui kolektá. Nos ta bota buzon sierto puntonan, i Oké. nan pasa bo mira e buzon, bo por depositá sèn den dje. Oké, yo laga por yega e bedrag ku. Nos por yega na un algu. Na algu ku nos por No, mi bisa ta kere ku bo ta ta hasi bo ta yega leu, bo ta yega leu na Sí, Boneiru. si den nomber Señor, si nos ta kere fielmente den Dios, ku e kos aki no hay mal que por bien no venga. Bo comprende? Johan Cruijff tambe di, Elke nadeel tin su voordeel. Así Nos es. a siña hopi for di esaki. Esaki ta hasi boneriano konsiente ki vulnerabel nos ta dor ku nos asuntunan no ta bon reglá. Ya. I e punto mas importante awor ke ta e kamera. E camera Claro es cu e parti camera di yega. seguridad, si, si, ta ta hopi hopi importante. Entonces e cosnan ey hunto cu gobierno nos tin cu regla nan. Entonces esey Piscabon ta para p'e. No ta por nada mi ta bisa e derecho di existencia, pasobra tin hopi cos cu mester drecha, hopi cos cu mester regla, hopi manera cu nos por forma parti cu nos por bisa cu hey, nos por garantisa un bida Na nivel. Mi kohe tu palabra ku hoy bia bo ta usa, un bida na nivel pa nos siudadano, pa nos piskadónan. I no lubida, no lubida produkshon di kuminda. Si un gobièrnu no ta paga atenshon na produkshon di kuminda ku ta e promé nesesidat di un ser humano. Tres kuart di nos kuminda ta di laman. Ta di laman. Hotèlnan, mas ku mitar di nan entrada na restorant. ta laman. I mi ta kontent tende ku e proyekto ku a bira eksitoso, ku e ku e laga bisa ku el a yena laman bèk den e sentido nan ta keda, pero nan e piskanan a bini e bui ku e nan por a gana nan bon nan bon pida. E kos e bota ku hopi piskadó a bin bira miembro mesora, so nan mira ku hey. Nan por piska, nan por saka nan dia. Sí, kon por laga bo. Kon por laga bo. Te bo tin mucha bui den mas. No. Te bo kuantu bui bo san ta trahando pa bo pone bèk? Nos a kuminsá ku tres. Ta bai bin tres mas, sigur sigur. Nos tin permit. So, tiramente bui, bo tin ku pidi permit. Trabia ta permit, si. Si, bo tin ku pidi permit, lisensia. Fe te Hulanda nan ta duna bo permit, nan ta duna bo koordinaat na unda por, unda no por. Tin kaminda ku tin vaarroute, ruta di nabegashon, si. Bo no por tira bui riba nan. Dus nan tin ku bai keur bisa bo ku si por, no por. Bo por tira bui zomaar klandestino. No, no, mi ta komprendé. Dus nos a mantene nos mes na e exigencia y nos buinan tur tin permit legalmente acorda door di gobierno Hulandes. Ok, e mende piskeria na Boneiru mei pone un tiki cauteloso ta den crecemento. Anto por crece bai mas leu. Anto si esey m'a premira y m'a duna di conoce esey gobierno. Si nos buta mas tanto bui, nos manehe bon, Nos ta bai haña nos ku aki rato nos te asta eksportá piská. Okay. Esei signifiká ekonómikamente Boneiru ta haña un boost ku nos ta haña mas entrada. Dikon nos ta hasié? Dikon? Bisei mi por kon mi ta biaha ku nos ku nos mester bringa otro kaminda ku nos tur por haña un pida dje bolo. Ok. Awor aki piskadónan ta ta bai hopi leu ainda? Mi kier ba bisa tur tin ta un ku ta bai hopi leu pero di parti nort tambe tin hopi hende ta bai di parti nort? Si, hopi piskadó ta Tin botonan sufisiente sofistigá pa bai? Sí, sí, nan ta bula djesun mia, djesun mia ta e awa teritorial. Sí. Nan ta pasa, si tin tempu, temporada ku dradu, sierto piskanan mulato ta pafó di awa teritorial e bo ta haña nan. Dus bo tin ku bai kaminda piska. Nan ta bai buska nan, sí, ok. Bo ta bai djesinku, binti mia, bintisinku mia fo'i Boneiru. Pero e ora identifiká ku e botonan tambe ta ekipá. Nan, nan mester ta ekipá ku, ku. Pa bo warda e piská. Sí, sí, nan, no. Ainda si nos ta leu di drumi trasnochá ku piskeria. Dan Jones bo ta menshoná nan mester ekipá pa e piská. Nos a kabi kumpra 30 jug di piská, 30 jug di ijs grandi, 150 kwart liter. Esei nifiká ku un mulato por drenta ei den. Dikon? Esei ta pa stimulá e piskadónan pa konservá nan piskánan. Nos tin mashin di ijs ku ta trae crush ice. Nan ta hañ'é un dòler sin un saku grandi di ijs ku ta un i mitar di e saku normal. Pa piskadónan di profeshon. E eis, e kombinashon di e eis ku e jerky esei ta nifiká ku bo ta garantisá e kalidat di piská ta haltu. E jerky ei nos ta kumpr'é, si mi no tin erá, kuatershen, sinkushen, no bisa treshen, kuatershen dòler. E piskadó ei ku ta miembro ta hañ'é pa por ta, por ta, nos tin stipulá e preis, por ta apenas shen dòler. Ken ta karga e diferensia? Bo sa mes? Nos ta zorg ku dor di supsidio Supsidio ku sa por karga e diferensia. Nos por karga e diferensia di manera ku nos por break even, akumulá sèt roba di e shen dòler ku tin, nos por hinka den un proyekto nobo. E ta un win-win situatie pa ku nos por sigui desaroyá, sigui krese, sigui saka kinan, hinka einan. Piskeria ku reda ta bai Tin na Bonaire? Si tin, mas bango, nan ta mas bango. Ainda keda. Ta kai, si, e ta kai bou di Piskabon. Si den futuro gobièrnu ke pa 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 e kai bou di Piskabon, mester yega na un areglo, komprenshon, palabrashon, etsetera. Den bida tur kos ta palabrashon. Awendia sigur. Ta hasi kos pa loko. E e pregunta ku ta kosta un miyon dòler, preis di piska. Esei ta un sumpiña den wowo di hopi hende. Awor aki tin un mucha homber, anto mi ta mencion'é na radio, e ta fout bezig. E ta bezig ta dañando tur e prijs di piscanan. Kiko e ta haci? E ta bay cumpra pisca na un prijs astronomicamente halto, esei ke piscadornan na kant di playa. Djis pa e kita e piscanan for di e mercaderonan ku e prijs normal, e ta paga e piscador mas tanto esei, e piscador ku mester esei ta cumpra, ta bende e prijs, anto ta bay hotel ku restaurantnan bay bende mas caro. E hotel ku restaurantnan ku tin nesesidat di piská pa nan bende, ainda nan marshe di ganashi ta ta bastante, nan ta bai kumpra esei ka dje. Asina e pero e ta daña e ori pa tur e sobrá e bendedó e piskánan di merkadero no ta nechi, no ta korekto. E ta strobe ori pa ami komo piská, ami komo públiko. E no ta étika. Pero bo por stòp e. Dor ku no tin kòntròl di gobièrnu, ainda no por stòp e. Ta bai bin kòntròl si. Ta bai bin regla. Nos ta boga pa bin regla. Nos papia ku den loke ta hasi ta dañando e prijs. Si no por, pero si. Holandés ta por reden vatbaar. Mi no no sa, mi no ta kere. Si e mes tin dos plaki sinti, e mes por pensa. Bo kita kos ku si nos bai papia kuné anto ke bisa mi den e de la noe mane nai bisa mi en bèrdat e tin rason mi nai bis'é. Anto ami mi no ta bai pone mi mes riba ijs mi sa ku mi ta slip kai. Mi ke traha rondó di dje si. Mi ta bai e instancianan, mi ta bezig ku LVV, mi ta bezig ku ku toezicht en handhaving, kiko por hasi legalmente pa splik'é ku meneer bo no Pero ora ki kon kon bo ta ami ta usa ami mes ora ku identifiká mi komo pueblo, kon bo san ta usa i hasi pa duna e pueblo si e prijs rasonabel? Bo sa Nachi, esei ta loke ku mi ta boga p'e. Ami ke pa Pueblo, e komedó e piská na kas, sigui kumpra su piská na e preis ku e por pag'é. So no ta tur hende por paga djes piku dòler pa pa kilo di piská. Dus e preis mester keda di manera ku nos por pag'é. 11 dòler pa un kilo di piská ta hopi sèn. Bo ta haña tres mochi. Bo komedé, anto si bo ta un famia di sinku, bo tin bai kuminsá partié. Bo komedé. No, pero lokual mi ke menta Si e meneer ta pasa cumpra tur pisca canti awe, ki ora ami como pueblo ta haña gana por cumpra pisca? E piscador ta bisa, no, mi ta bende cu nochi paso amo ta cumpra na diesinco dollar mi ta bende. Si, pero ta einan nos ta yegando cu loke cu mi ta splicando, pasobra ora cu e haci esey, e ta kita e posibilidad di e prijs di pisca cu e pueblo por haña razonabel. E mercadero cu si ta tene cuenta cu esey. Ma ta diciendo bo ta kibo esnan por haci p'esey? Nada. No, no tin regla stipulá pa prijs di piská. Ok. Nos a yega na palabrashon. Pero e piskadó ku ta bende piská ke tal manera ei ta haña tòg benefisionan ku bosnan ta duna? Si, si e ta, si e ta, si, si e ta. Ku bende asina ei ku no ta haña benefisio serka nos. Tin merkadero ku ta bisa e piskadó ei tene ki, si ta asina ei, sigui bende piská kuné, pero no lubidá ku. Ta yega un momento ku e merkado ta bira saturá, ku bon por bai for biska, no bin seka mi, ke ta bai seka dje. Pero no mester yega dje leu, no mester ta asina. Pero loke e ta pone si e piskadó ei ta bo sa miembro, e ta keda gosa di benefisionan ku Piskabon ta duna? Mientras tanto, segun nos statutonan si, e ta, mi por neng'é. Mi por, mi por bai dun'é Cierto restriccion, spliqué cu tene aki, si bo haci kico, mi por bay den direccion cu mi por rayé of. Sí, pero ya, bo ta kit, bo, pero bo ta, pero e ta sa ke e pisca afe riba mercado toch? No, pero. Esey, e ta sigui haci su practica, bo ta kite. No por, no por cumpra un. Un ijs na un dollar, bo comprende? No. Bo comprende, sí, sí, bo comprende. No, no, nos ta pensando diferente scenario con por actua, kico por haci, con por concientisa e piscador ey cu tene ki, pero ta e meneer, ta e problema, ta e ta e problema. Meneer ta comerciante, negociante, Sí, sí, sí. Voor weinig geld veel winst. Amigo, danki. Nos a yega, nos a por a papia di e katibu di di mañana pasobra nos a yega ora, ta un minuut falta. Forsa, tur kos bon pa bosan, mi ta spera ku Tuti por haña un entrada ku rasonablemente ku pronto bek e ta den operashon. Nos tin un hende? No, no. Bo ta tin di ultimo palabra? No, mi ke yama danki pa e oportunidat, mi ke yama danki na pueblo di Boneiru pa nan sosten, hopi hende sostene nos. Tin un dos tres ku ta pensa otro, ya asi sea, etcetera ta forma parti di nos komunidat. Nan mester den e tou di piska nan. Si, si, pero nos ta kontentu ku e sostennan ku nos ta haña tur kaminda, bon reakshon, reakshonnan positivo, hendenan ku ta komentá. Tremendo. Asina ta nifiká fraternidat. I solidaridat. I solidaridat. Anto nos ta gradesido. Awe Ibi a papia un rato e Ibi, si bo ta solidario ku nos, pasa kaya Nikiboko Noord òf. Òf laga Lisandro pone riba e online. Bisa Jefrouw Gertje tene ki ate ate e kuenta aki pas'é online. Jefrouw Gertje ta bon den kuné, pas'é online. Nos ta masha gradesido Ibi. Te djaluna ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay.